vamos a hacer una práctica. Yo soy el papá de Tadeo y yo soy doctor. Entonces, yo trabajo en un hospital. Tadeo me ha acompañado. ¿En dónde trabajo? En el hospital, y cuando tiene junta mi papá y cuando tiene cirugía no lo puedo acompañar. Ok. Y cuando tiene consulta sí lo puedo acompañar, pero cuando tiene junta y cirugía no lo puedo acompañar. A ver, Cede, siéntate. Bueno. Les vamos a dar una hojita. A quien la dibuje más bonito y más rápido se va a ganar un premio y así se van a ir Yo ganando lo hago los muy premios. rápido. Y muy bonito. Yo también me gustaría ayudar a las personas. Si están enfermos de la panza, les voy a dar buscapinas. Y si están enfermos de la gripa, les voy a dar flores de gloria. Ellos tienen tos, Tadeo, ¿qué les vas a dar? ¿Vi? ¿Vi? ¿Jarabe vi? Sí. Ay, muy bien. ¿Y si les duele la cabeza? Yo también tengo tos. Ahorita para todos va a haber